Prodan in zijn stond in zijn pataton. Ah! Questa signora, io non venire che ne pesche frisoli, fronzoli. C'è cremo da una prima per dare una canacca cieta. Oh Madonna! Dio santo! Glieli, sono ceslato! Wat les pupa! Che te beslen to je usta, che te dene to rovrat, zlato, srebro e anche diamant. Au! Che si sbaglia te bene? Queste vivrevi lì che sono botte in testa di passione? De tisti momento che sei ovito ja si man zaona same sospire. Non è mene restrega la sarcia. Come cupido che streglia frecce d'amor. Ma precisă znaste per si santi e sante matere bosia de jas bomislu samonona. Fino na sobdidan de giudicio. Ona je. Cosa se rece dei pamaketemi. Ai. Ona je na vila. Che siete per casa nel crip. Un po' desaplavano onde de mar. Moja fantasia farà una romanza leona. E tiste lepe črne laske, tiste črne vačke, in polje tiste rdeče ličke, in tiste lepe bele čičke, in tista lepa okrugla. Ne vem, pestimo to za jutro, ja? Jaz sem to reči, tiste lepe čičke, ki so bjanki, kulirija de sandviči. Ma se zdi, da eden prihaja les. Ja, je boljše, ker me skrije, da me ne vide. Ena se vrne z nas večer, orko točo, če se vrnem. Ale, dobre ženske, ale, kusice. Pizza! Streliš vi. Kako žele proč od mene, čakaj malo popčezalo. Dobro, povejte zdaj, kdo ste, je odkot vas je prinesla. Smo z bližnjega mesta in ko je blih pus, igramo vesele komedije ljudem, ki se smejo, da se palijo v vseh. Zdaj vas je furja pripihala k nam, da bi se vadali pri naših pupah. To je se pravi šalna maškarado, prihodi z nami. Ja, kepej, vrište se pod nosom. Kaleki smo pupe, tukaj se spodobi. Adijo, hvati! Kaže ne se otrok ne pislati. Tam bo direndaj, vse sorti, da se ti ne bo treba nič bati. Starinca! Ja, starinca, kaj delaš? Pridi me lepa. Ja, šlo. O nebesa, kakšna roža zala, nikdar luna, nikdar zvezda svetla ni na sveti tašna drsijala. Pred lepoto tašno, sunce bi se skrilo, nič na sveti lepše se še ni rodilo. Res, lepota je na samo in na sveti, da nam leti dol, z balkona sveti. Otrok sladki, dej, poprosi tvojo lepo šjoro, da bi prišla drevi k nam na gostijo in na ples. Ma kepej. Se te bo kesala. Čakaj, ne, to je zate, da ne boš pozabila. Kje pa imaš leti na roki? Tu je znamenje od mame, ga imamo razmeraj. Kupca Dirštra, dej poprosi tojo lepo šjoro, da bi prišla drevi, ko se bo stemnilo na okno. Ti ne bo žal. Ja, seveda, vem, kako je to tička moja, vem. Vem se odkaj, dej? Na, tu je zate, da me ne boš pozabila. Ja, na meni se me prosti, da bom pozabila. Ja, no, pa še vičkano. Še vičkano, ja. In zdaj? In boš še pozabila, pa kje ti nisi? Ne, nisem, jaz zdaj pa se naj se. Dobri krščanski, ma povjerite vi mene, kaj je kršen, ko se je poročil nerdo interno.
Da u cinquine neanche ne govori. Kaj vas nanka sprašavam, ker znam, da me ne boste povedali, zato ker sem boista, tiste vaših boljših polovic, ki sedijo tam dol z vami. A ja, jaz sem pa naredil eno tombolo. Ja, da še ni da tašno. Sam sveti Bog in moj patron, ki je na fanju sjeva, znajo, da sem jaz potirnil kačo. Tisto edino, ki je bila v žaklju od pižatov, ja? Ma da vjenci ne gre drugega po glavi, kako bi špendala, kako bi se splazdila z hiše, kako bi plesala, kako bi se divertirala. Ja, ne drugega kom plesat ne vrti. Ne moji šoldi so zmerune. Fak! Ma koj gleda se umjelo za pronico? Ma zmeraj, prav zmeraj moram biti jaz kriv. Kaj imaš da nam početi? Sem šla na plac, Ja? kot vaš kombra in jočo verdure, za tista 2 piškova solda, vam ne moram nositi poščanco. Pa se skupne samo tudi moram nekaj še uvesti. Daj nazaj šolda, daj nazaj. Ti mene ne boš se parla, naš? Tle je pol solda, tu je vse, kar je ostalo. Vjeti, pušče pol solda konec. Kaj si skrila v košk? Zdole si nekaj skrila. Bi stal v glavu, da je kakšno pisanje za mandalino. Bi stal, da je kakšnega morožeta. Kaži se, noč